Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā saranti yo. Lohitā lohitā sabbā, odātodhā taranti yo. Dhammā dhammā sammiñjitā, pabbatanti pabbatarā. Evaṃ sabbā naranti yo, ṭhātu me bhagavā tīre. ပဌာနံ နံနက်ထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မာသန္တဿ အနုလောမပတိလောမ အဆုံးအစ အဖန်ဖန် အထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ နီလာစံတော် မုတ်ဆိတ်တော် မျက်ဝန်းတော်တစ်ခု စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ နီလာ ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသားလိုဖြင့် ညိုမောင်သော အဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ငါလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ပိတဇာ သိင်္ဂီရွှေလှော်အရေးတော်မှလည်း ပိတဇာ မဟာလှေကား ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်ကြည်သစ်လင်း ပပဝင်းကုန်သော ရန္တိယော ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ငါလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ လောဟိတ အာတော် လျှာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော် စသော ထိုတို့ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှ လောဟိတ ခေါင်ယမ်းနှင်းဆီ ကမ္ဗလာနီနှင့် ကြာနီအလှပတ္တမြား အဆင်းရှိကုန်သော အာဘါ နီရောင်ဝင်းလျက် နီသောရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ငါလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဩဒတာ စွယ်တော် သွားတော် မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွှေးရှင်းတော်ဓာတ်မှ ဩရတရန္တိယော စပယ်ကြက်ရုံးစွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကိုင်အတူ ဝတ်လဲတော်ပွဲဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ငါလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဓမ္မာဓမ္မာ အထက်စံပြားတော်တစ်လျှောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တစ်ခု ထိုထိုထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ မင်စိတ်ဓာစာ မယန်းသွေးအရောင် ခရမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေ တပြောင်ပြောင် သပြေရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း ပပတရဇာ နမီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြန်ဝင်းလဲ ကြက်လျာပြန်စိမ်းရောင်ထွက်တကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပြိုပြိုပြက်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ငါလွှမ်းမိုး၍ ဖြိုးဖြိုးကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျှင် အဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဧဝံ ထိုရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် ဂုဏ်အထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း သဗ္ဗနရန္တိ အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစူ အဖြူတစ်ကြောင်း အမှောင်တစ်ချက် ပြိုပျက်ငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်ဆိုင် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူသော ဘဂဝါဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ယုံ အထွတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေတတ်သော သောသုံးလောကညွတ်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ သေသေစံမင်္ဂနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထွက်ပေါ်၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā မြေမအေးချမ်း ရေသီတာနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအသွင် ဤစကြဝဠာ ဤထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ယူဇနာပေါင်း 84,000 အမြင့်ဆောင်သော တောင်စကြဝဠာ ကာယံ ကျောက်စိုက် ဝန်း၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10,000 သော လောကရတ်တို့၌ vasantā နေထိုင်ကြကုန်သော အာဏာလွှမ်းမိုးတန်ခိုးကြီးမြတ် အနတ်နတ်တို့သည် attra ပဋ္ဌာန်းတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ပွားသရဲဆရာ ဤနေရာဌာနသို့ āgacchantu အားလုံးအားလုံး ပေါင်းရုံအမျှ သရပွား၍ တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa အရဟန္တာသာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိအစရှိသော ရဟန်းတကာ လူတကာ နတ်တကာ ဗြဟ္မာတကာတို့၏ အုပ်ရှောင်ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ saggamokkhaṃ နတ်ပြည်နိဗ္ဗာန်အကျိုးကို ပေးတတ်သော saddhammaṃ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ဟုဆိုသော သူတော်ကောင်းတရားကို suṇantu ဟောဒီစိတ်ထား ပြေးမသွားဘဲ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော။ ပဋ္ဌာန်းတရား ရွတ်ပွားသရဲဆရာတော်မည်ဖြစ်ပါ၍ ရိုသေစွာနာယူကြပါ သူတော်ကောင်းတို့။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetānasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā Pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pisīmānaṃ pisīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pisimānaṃ pisimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā. Pisimānaṃ pisimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Uṭṭhubhojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalopi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. cakkhuṃ-ndriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyaṃ, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyaṃ, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyaṃ, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyaṃ, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyaṃ, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṃ kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpinaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpinaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo-ti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo-ti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā Paṭuppannānaṃ cittasarattikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo'ti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittasarattikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca သဒ္ဓါ စေတနာ ဝေဖြာ သန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍၊ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤပဋ္ဌာန်းတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့်၊ amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ မင်္ဂလာကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းငှာ၊ sampadaṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကျွန်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာ အဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဒါနံ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနဟူသမျှကို၊ saddhāya ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက်၊ dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို အခါခပ်သိမ်း။ Sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက် မပြောင်မကျရအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာတို့၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်းဖြန့်မွှေလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā saccavālā လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchāntu sādhu anumodana ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျှင်သံညီပြုလေပြီး၍ မိမိတို့နေရာပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။